الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Ya Allah ya Rahman, minta barakah surah Fatihah, mudahan hajat kita dan hajat Haji Anang Sari Jangkit, Haji Kondasi Makassar kabul, Haji Abdullah mudahan taurus, mudahan baik. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. فصل, ini suatu pasal. والدماء الواجبة في الحج على أربعة أنواع. Bayar denda yang wajib pada haji atas ampat bagai. الأول دم ترتيب وتقدير. Dam tertib besusun, وتقدير dan takdir. Ada ketentuannya. وله تسعة أسباب. Sebabnya sembilan. Satu, التمتع, mengerjakan haji tamattu, mendahulukan umroh hanyar haji. Dua, أو القران, atau umroh lawan haji beimbai. Kalau ifrad kada bayar. إن لم يعد, jika tiada kembali, كل, tiap-tiap, من المتمتع, orang yang mengerjakan haji tamattu, والقارن, haji qiran, إلى ميقات, kepada tempat mengambil niat. ولم يكن مسكنه, tidak ada rumahnya, kediamannya, دون مرحلتين, kurang dari dua marhalah, من الحرام, dari tanah haram. Tiga, وفوات الوقوف بعرفة, lepas wukuf di padang Arafah. Empat, وترك الرمي, meninggalkan melontar, أو ثلاث رميات, atau tiga lontaran, meninggalkan melontar di jumroh Aqabah, atau meninggalkan ketiganya, Aqabah, Ula, Wusta, Aqabah, فأكثر. وفي ترك واحدة, pada meninggalkan satu dari yang disebutkan, itu bayarnya مد, satu mud makanan pokok, gandum atau baras. وفي ترك اثنتين, meninggalkan dua, مدان, 2 liter. Jadi apabila meninggalkan satu buah lontaran, itu satu mud, apabila dua buah, dua, bila tiga, 3 liter. وترك المبيت بمنى, meninggalkan bemalam di Mina. Wajib haji nih. وفي ترك مبيت ليلة واحدة, pada meninggalkan satu malam, tiga malam bemalam. Munnya napar awal, ya lah. Munnya napar sani kan dua malam, paling kan. Napar awal tiga malam, napar sani, napar awal dua, ya, inggan malam ke-12 dia sudah ke-Mekahan. Nah, napar awal tu lah, pabilanya hari ke-13 napar sani nih. Meninggalakan bemalam di Mina bayarnya satu mud, semalamannya satu mud. Bila dua malam, dua mud. وترك المبيت بمزدلفة, meninggalkan bemalam di Musdalifah. وترك الميقات من غير, meninggalkan mengambil niat dari tempat yang ditentukan, من غير إحرام, dari tiada berihram. Delapan, وترك طواف الوداع, meninggalkan tawaf wida. ومخالفة النذر, menyalahi nazar. كأن نذر, seperti bahwa benazar. المشي, bejalan, إلى الحج. Dia benazar lamun baik garing bejalan behaji, sekalinya فركب. berkendaraan itu bayar jua. Terus lah. Fafi kulli wahidin minha syatun. Nah, tiap-tiap satu dari nang mulai mengerjakan haji tamattu, haji qiran, mbah itu kada wukuf di Padang Arafah. Nah, itu bayarannya anu, kambing. Ada tadi melontar, bila sebuah ditinggalakan masih gandum, bila dua buah. Nah, apabila ketiganya, nah, gandum sama sehelai rambut, anu, dicabutnya umpama 1 liter gandum, dua. Nah, apabila sudah tiga, nah, kambing. Ya, itu. Tafarraqu ba'da dzabhiha. Tufarraqu leh, dibagi-bagi sesudah disumbalih fil haram. Nah, jadi imbah disumbalih kambingnya, dibagi-bagi di urang miskin nang di sekitar Masjid Haram. Nah, ini ngalih ja untuk wahini mencari urang miskin nang di sekeliling Masjidil Haram nih. Paling bubuhan nang tukang sapu, antu nang dibari. Ngalih jua pulang inya maharagu ke mana mun mantah. Karena nang jutaan kambingnya, akhirnya dibuatnya di kaleng, dikirim ke Afrika. Jadi kada kawa lagi handak membagi ke anu, ke higa orang miskin di higa Masjid Haram, mesti takaluar. Kecuali minta anuakan lawan banyak ada orang Indonesia mukim sana. Ini dam aku adalah, tapi aku handak banar sekira pas lawan di aturan bahwa dagingnya dimakan oleh orang nang keliling. Nah, ulun kena nyumbalih lah bulan Rajab atau bulan Maulid. Nah, jadi kena lagi dahulu balum banyak nih, balum dilarang ke sana, ada haji turis, haji apa. Nah, kena banyak orang datangan. Nah, diulah makanan. Nah, jadi tamakan orang nang di sekeliling Masjidil Haram gitu ya. Sekira handak dimakan di higa situ. Mahadang bulan anu aja nyumbalihnya, Rajab atau anu Maulid. Jadi orang Indonesia datangan. Jadi nang memakannya orang Indonesia cuma parak lah Masjidil Haram. Nah, mau dikirim ke luar negeri kan, luar negeri. Cuma kada kawa tuh darurat di apa? Urangnya sugih-sugih, paksa dibuat di kaleng, dikirim aja ke luar negeri. Nah. Fa illam yajidha, jika tiada mendapat, anu kadada urang bajual kambing, umpama. Nah, soma salasata ayyamin, puasa 3 hari, fil haji, pada waktu di sana. Mbah itu wa sab'atin, 7 hari, iza raja'a ila watanihi, kembali ke tanah airnya. Nah, haji tamattu tadi, haji qiran atau kada wukuf di Arafah, kan dendanya. Dendanya kambing, bila kadada puasa 3 hari di Makkah, kena bulik 7 hari. Lamun urang kada urang Makkah, mun urang Makkah di Makkah jua ke 10 harinya. Nah. Itu damnya dam tertib dan takdir. Nah. Asani damu tertib wa ta'dil. Nah. Dam basusun dan seimbang, adil. Walahu sababani, baginya dua sebab. Satu, al-ihsar, ditahan orang di perjalanan. Kita ini sudah berniat umrah, lalu menuju Masjidil Haram, sakalinya di lurung dialih orang, kada boleh masuk ke Masjidil Haram. Nah, atau supirnya sasat, jalan sini sakalinya ke mana bingungnya, hanyar bisa menyupir, nah, tekuliling-kuliling berapa hari ini. Nah, sedangkan kita ini kepingin handak besalin kain umrah, kada boleh kecuali sudah tawaf, sa'i, cukur hanyar boleh. Nah, sekira boleh di kampung orang tadi handak besalin, handak nang harum-harum, nukar ai kambing di kampung situ. Nah, jadi sumbalih kambing tadi, cukur, nah, bagi-bagi dagingnya boleh. Gantian cukur nang di sofa tuh, Safa Marwah. Tu kalau ditahan urang di lurung, kada kawa menuju Masjid Haram, tu ihsar ngarannya. Wa jima'ul mufsid lin nusuk. Nah, berhubungan lawan bini merusak bagi ibadat. Mustinya apabila umrah ni tuntungkan sampai tawaf, sa'i, cukur, nah hanyar boleh. Nang sembilan anu larangan boleh, termasuk jima. Ada ini tawafnya, nya kada paham lah, bulikan ke hotel. Sakalinya di hotel berhubungan, nah rusak ai umrahnya. Nah bayarnya, bayar napa? Kena ada bayarnya onta. Nah, gana banar. Faman uhsira, siapa ditahan, an dukhuli Makkah, masuk Makkah. Yatahallalu, nah tahallulnya sekira nang larangan ni boleh, bidzibhi syatin, menyembalih kambing, haitsu uhsira, di mana di daerah inya ditahan, di situ bagi-bagi dagingnya. Fa illam yajidha, lamun kadada urang bajual kambing di daerah situ, qawwamaha, menilai ia akan harga kambing. Berapa harga kambing, umpama 2,5 juta atau 3 juta. Nah, duit 3 juta ni washtara, membeli, biqimatiha, dengan harganya, ta'aman, tukarakan ke baras atau ke gandum. 3 juta berapa belek tu? Berapa kilo? Nah, mbah itu, wa at'amahu lil fuqara. Nah, bagi, beri makan akan makanan tadi bagi orang fakir, haitsu uhsira, di mana ia ditahan. Ya lah, handak ke masjid, ada di lurung ditahan. Nah, itu berapa hari, Bapak? Nah, sekira halal, boleh bersalin nih. Nah, itu nukar kambing kadada, nyembalih kambing, tukarkan ke makanan, bagi-bagi di kampung situ. Fa illam yajid, kadada jua urang bajual makanan di daerah situ, umpama, tidak mendapat makanan, shoma, puasa, haitsu sya'a, sekira-kira ia menghendaki, an kulli muddin, dari tiap-tiap semut, yauman, sehari. Nah, ini jingkar lalu nih. Jadi anu puasanya, ya lah. Nah, tapi puasanya banyak banar. Kenapa jadi banyak? Duit 3 juta tu tukarakan ke gandum, kira-kira berapa mud gandum tadi? Lamunnya 3 juta ya. Iyalah. Iyalah, berapa liter baras? Umpama baras aja lah, supaya nyaman liter. Kira-kira 3 juta tu berapa liter baras? Mun 500 liter, 500 hari puasa. Berat banar tu. Iyalah. Nah, tu karena tadi ditahan urang di lurung atau inya merusak ibadat haji ni dengan puasa, dengan jima. Nah, tu. Ganal dandaannya. Salah, itu lamun ditahan urang tadi. Ditahan urang nyembalih kambing di kampung situ, bagi-bagi. Munnya kadada kambing, duitnya aja tukarakan makanan, makanannya bagi. Amun kadada, nilai baras tadi berapa? Nah, seharinya puasa. Nah, ada jima ganal lagi nah. Wa man afsada hajjahu aw umratahu bijima'in. Nah, siapa merusak hajinya atau umrahnya dengan jima. Kan kalau haji mulai tanggal 8 ya berniat wukuf di Arafah 9. Nah, malam hari raya, andai kata inya maambil batu di Musdalifah, lalu melontar ke Jumrah Aqabah, habis sudah hajinya. Nah, tiga malam napa? Tiga, dua malam, dua malam siapa? Dua malam setengah memakai nang baanduk tuh. Nah, boleh bersalin sudah karena melontar. Tapi sebuting lagi jima nang kada boleh. Jima ni kecuali habis melontar. Nah, menghabisakan anu, tu anu aja nang bersalin aja boleh. Nah, jima. Andai kata inya limbah melontar tu di Mina, apa inya bersembunyi di manakah? Main lo bininya umpama, nah, batal ya hajinya. Nah, ganal banar dandaannya. Yajibu alaihi itmamu dzalika nusuk. Wajib lawannya menyempurnakan itu ibadat, ibadatnya diterusakan lagi nang sekira sampai tuntung, cuma inya itu bisi dandaan. Nah, wa qada'uhu fauran. Nah, wajib kena tahun dudi tulak haji pulang. Ni hajinya sudah batal. Cuma tetap aja disempurnakan. Apa ibadat tinggal mana? Apakah Arafah atau anu sa'i balum, nah. Fauran. Fardon, fardu kana au naflan. Nah, ini dandaan inya anu tadi, menggawi nang dilarang, yaitu jima di masa bahaji atau umrah. Wa alaihi, dandaannya, atasnya badanatun onta. Nah, ganal banar. Bayar onta sikung. Amun kada kawa pang nukar, kadada orang bajual onta, fa illam yajidha fa baqaratun. Nah, jika tidak mendapat onta, sapi ya. Nah. Amun kadada jua di Makkah sapi, fa illam yajidha fa sab'u miyahin. Nah, tujuh ikung kambing. Wah, banyak banar bayarannya. Munnya onta biasanya 10 juta lah atau 15, sapi. Nah, mun kambing tujuh, munnya dua setengah, 10, berapa tuh? 10, dua setengah sikong, empat ikong 10. Nah, 12,5 lah jutanya gara-gara balum tuntung berhubungan lawan bini nih. Nah, nah, berat banar nah. Fa illam yajidha, jika tiada mendapat anu tujuh kambing, quwimal badanah, dinilai harga onta, bisa'ari, dengan harga Makkah. Harga Makkah berapa? Umpama 14 juta umpama. Nah, washtara biha ta'aman, tukarakan dengan dia makanan, tukarakan ke gandum atau ke baras. Wa tasaddaqa bihi, sedekah. Jadi 14 juta berapa liter, berapa kilo gandumnya? Nah, disedekahkan. Sakalinya kadada urang bajual gandum. Nah, fa illam yajidha, jika tiada mendapat, nah, shoma an kulli muddin yauman. Puasa dari tiap-tiap semut gandum tadi sehari. Nah, ganal banar kalo duit 14 juta tukarakan ke gandum. Berarti gandumnya 1000 kilo. Nah, berartinya puasa 1000 hari nih, jingkar tu pang. Apang ditangati kada mau. Nah, tu kalau jima berat banar anu sanksinya. Nah, tu. Ham sesuai aja kalau al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa jannah. Ham. Haji yang diterima tidak ada balasan kecuali surga. Bila beres surga, ham bila kada beres banyak banar dandaannya. Anu rambut luruh kada bulih, nang harum kada bulih, anu, banyak anunya. Jadi sesuai dengannya anu apa mujahadahnya nih. Nah, ada. As-salisu, nang ketiga, damu takhyir, dam memilih. Tadi kan besusun, ada ini memilih. Wa ta'dil, seimbang. Walahu sababani, dua sebab aidan. Satu, itlafus saidi, membinasakan binatang buruan. Al-muharrami, yang dilarang. Wa huwa saidul muharram, berburu yang dilarang, lil hayawanil bari, bagi binatang daratan, wahsyi, liar, al-ma'kuli, nang dapat dimakan, mutlaqan. Inya ini musim haji, sakalinya mencari minjangan, mencari anu apanya nah. Padahalnya belum tuntung bahaji. Nah, itu dendanya ada jua. Wa saidul halali li zalika fil haram. Inya ini baburu kada bahaji kada, baumrah kada, cuma mencarinya di wilayah tanah haram. Jadi amun baumrah, bahaji itu memang larangan umrah, ya tak? Ini urang kada bahaji, kada baanu, cuma menangkapnya nih di tanah haram, denda juanya. Nah. Dua, dua. Wa qat'u syai'in, memotong sesuatu, min asjaril haram, pohon kayu di tanah haram. Nah, pohon kayu tanah haram ditabangnya, denda juanya. Au hasyisyihi, rumput, rumput dicangkulnya banyak. Nah, napa bayarannya? Fayajibu, wajib, ala man fa'ala wahidan, orang yang memperbuat satu, minhuma, dari keduanya, nang waktu bahaji baumrah baburu, atau kada bahaji kada baumrah, cuma di wilayah tanah haram menangkapnya. Salasatu asya, tiga perkara. Satu, ayyadzbaha, menyumbalih, mislahu, seumpamanya, minan na'am, dari binatang berkaki empat. Jadi apabila inya menangkap minjangan, nah, maka dandaannya inya harus nyumbalih onta kah, sapi kah, kerbau kah. In kanal mutlafu, jika ada yang dibinasakan, Mimma lahu masalun, dari barang nang seumpamanya contoh. Jadi amun inya menangkap napa nang ada contohnya, ngitu jua aja bayarannya. Nah, banyak yang minjangan kah ya lah. Nah, minjangan jua bayarannya. Nah, amun kadada pang, au la misla, kadada seumpamanya lahu baginya, fa fihi padanya naqlun bepindah. Nah, wa yatasaddaqu, anu, basadaqah bi a'la masjidil haram. Au dua, au yuqawwimuhu, menilai akan dia, biqimati mislihi, nilai haraga seumpamanya bi Makkah. Wa yashtari, manukarakan, biqimati, harganya, nilainya, ta'aman, makanan. Wa yatasaddaqu, disedekahkan, bi a'la masakin haram. Au atau yasumu, puasa haitsu sya'a, sekira mahandaki, an kulli muddin yauman, sehari. Jadi urang bahaji atau baumrah belum tuntung sekalinya menangkap minjangan atau beburu napa lah. Maka dendaannya napa? Manyumbalih nang seumpama ditangkapnya, lamunnya ada. Nah, amunnya kadada, nah inya pindah ke bisa onta atau sapi atau kambing, nah, disumbalih bagi-bagi dagingnya. Amunnya kadada jua, harganya berapa kira-kira minjangan tu? Barangnya minjangan tu 7 juta. Nah, tukarakan ke baras atau gandum, bagi-bagi lawan fakir miskin. Sekarang kadada jua. Nah, maka duitnya kah kadada umpama. Nah, sebilangan harga 7 juta tadi, andai kata ditukarakan ke gandum berapa liter? Umpama 500 liter. Nah, berarti 500 hari puasanya. Karena seliternya sehari. Kenapa jadi kaya itu? Inya anu, melanggar aturan, belum tuntung bahaji baumrah sudah ditangkap anu binatang. Nah, atau berada di tanah haram. Nah, lalu inya menangkap binatang napa umpama. Nah. Fa fi itlafin na'amah badanatun. Nah, pada membinasakan burung itu bayarannya onta. Umpama burung dara ni jinak banar. Sekalinya ditangkapnya, disumbalihnya atau dimatiinya, tapi di halaman Masjidil Haram. Padahal bahaji kada bahaji. Nah, inya tu bayarnya onta, gono banar. Atau inya beburu tadi, menangkap burung dara. Nah, burung, pokoknya burung napa penya nah, onta bayarnya jar. Wa fi baqaril wahsyi au himarihi. Nah, inya beburu nang ditangkapnya anu sapi liar umpama. Nah, sapi hutan atau hemar aja, hemar ditangkapnya, hemar hutan. Nah, itu bayarannya baqaratun, sapi. Sumbalih bagi-bagi dagingnya. Wa fil ghazal, nah lamun inya kijang pang rusa tadi. Ditangkapnya rusa, beburunya. Nah, itu bayarannya ma'zun, kambing. Nah, kambing bayarnya, sumbalih bagi-bagi dagingnya. Wa fil yarbu wal wabar jufratun wa hiya unsal ma'az. Lamun nang ditangkapnya yarbu lawan wabar, napa ni? Binatang napa? Yarbu. Itu bayarnya jufrah. Jufrah tu kambing bini. Kambing jua bayarnya. Apabila menangkap yarbu lawan wabar. Adakah maknanya yarbu lawan wabar tu? Binatang napa? Nah, itu bayarnya onta bini, apa, kambing bini. Unsal ma'zi, bini, lain bini kambing, lain kambing bini, ya tepaling. Bini kambing, bini kambing laki. Ini kambing bini. Nah, ya lah. Al murad biha huna allati lam tablugh arba'ata, kada sampai 4 bulan. Nah, kada sampai 4 bulan ja umurnya mau aja. Nah. Wa fid dab'i, binatang dab, binatang dab ni iya banar biawak anunya, gambarnya. Nah, itu kabsun, kambing. Nah, inya baumrah atau bahaji tuntung nangkap binatang biawak. Nah. Wa fil hamamah, burung dara. Berarti nah amah tadi burung onta kalo lah, jadi onta jua bayarannya nah. Ini ada hamamah nah, burung dara, syatun, kambing. Am tu risikonya dandaan bila balum tuntung baumrah atau bahaji. Wa fi syajari kabirah baqaratun, inya manabang pohon kayu. Lain-lainnya napakah tak ada nabang. Kebiasaan jadi Martapura nabang, nabangnya situ nah. Itu kada tahu di tanah haram. Itu baqaratun, sapi bayarannya. Han, kemana cari sapi di Makkah tu? Nah. Wa fis sogir, nah apabila jangking-jangkingnya aja halus itu syatun, bayarnya kambing. Ya. Fa in kana allazi, jika ada yang atlafahu, membinasakan ia akan dia. Tapi la misla lahu, tidak ada seumpamanya, wala naqla, tidak ada pindahan bihi. Kal jaradi, seperti belalang, wal hasyisy, rumput, ar-rutab, yang basah. Ukhrija, dikeluarkan, biqimatihi, nilainya, ta'aman, makanan. Jadi lamun menangkap bilalang, nah berapa bayarannya? Oh, hasyisy, rumput tapi masih basah dicabutnya. Itu kira-kira harganya berapa nang rumput tadi? Nah, bayari lawan duit. Nah, bagi-bagi duitnya. Atau duitnya tukarakan ke makanan. Ya lo. Dibagi anu gandumnya atau barasnya. Kadada jua nah puasa, au shoma an kulli muddin yauman. Umpama rumput tu badannya harganya 10 liter. Nah, berartinya puasa 10 hari. Karena ada mencabut rumput nang basah. Mun karing semalam boleh atau jangking nang mengganggu. Ar-rabi'u, yang keempat, damu takhyir, dam memilih, wa takdirin, menentukan. Walahu samaniyatu asbab, delapan sebab. Satu, halqur ra'si, mencukur rambut. Padahal kada boleh mencabut maanu selama ihram. Wa taqlimuz zhofri, memotong kuku. Wa lubsul makhit, memakai nang bejahit. Nah, ihram tu kan kada bejahit, dipakainya nang bejahit. Nah, kita pakai tak ada selawar dalam kah inya beselawar dalam nah. Ya lah. Nah. Wa duhnusy sya'ri, meminyaki rambut. Nah. Wa tatayyubu, berminyak harum. Enam. Wa muqaddimatul jima', pemanasan jima'. Nah. Katakbilin, bakucup, baciuman. Nah. Wa lamsin, bersentuh, bisyahwatin, dengan keinginan. Ada didenda jua. Wal wat'u, nah ngitunya, yalah, allazi yaqa'u, jatuh, ba'dal wat'il mufsid. Nah, ya jima tadi. Tapi ini jima nang ronde kedua umpama, karena tadi ronde pertama sudah batal. Yalah, sekalinya lagi sekali biar iya rusak-rusak jua aja. Nah, itu yalah. Jadi jima yang jatuh sesudah jima nang rusak. Padahalnya belum tuntung lagi. Nang ada aja belum beres lagi. Sekalinya tambahinya pulang. Nah, kesalahannya nih. Nah, itu. Nomor 8. Nah, wal wat'u, jima, ba'da tahlilil awal, sesudah tahallul awal. Kan tadi apabila orang bahaji 8, 9, 10, lalu melontar jumroh, itu tahallul awal. Nah, tahallul awal tu nang larangan sembilan, lapan boleh sudah. Andai kata cabut rambut, basalawar boleh. Sebuting lagi jima. Jima harus tuntungkan sampai tuntung melontar nang ketiga. Nah, sampai tahallul sani. Ba'da fi'li isnaini min salasati asya. Sesudah memperbuat dua dari tiga perkara, wa hiya ramyu jumratil aqabah, limbah meluntar jumrah aqabah, wal halqi, bercukur, wa tawafil ifadah, tawaf ifadah, tawaf rukun. Nah, itu tahallul awal. Tapi balum lagi melontar nang 11, 12, 13. Kan. Lalu inya berhubungan situ, denda jua inya. Fayajibu fi kulli minha. Wajib pada tiap-tiap daripadanya syatun, kambing. Jadi urang bahaji atau baumrah balum tuntung, soalnya rambutnya dicukurnya, atau kukunya diigutnya, tepacul. Nah, atau memakai nang bejahit minyak harum, itu bayar kambing. Au saumu salasati ayyam, puasa 3 hari. Awit tasadduqu, atau basadaqah, bisalasati asu'in, tiga gantang. Tiga gantang nih, kada 3 mud. Segantangnya tuh 4 mud, berarti amun tiga gantang, tiga kali ampat berarti 12, 12 liter, 12 mud. Nah. Ala sittati masakina, atas enam orang miskin, min masakin haram, dari orang miskin di tanah haram. Likulli miskinin nisfu sa'in. Nah, tiap-tiap miskin separuh gantang. Nah, ni bayaran ni nukar ai di anu, di supermarket, dibagi-bagi, dianjur, mencari urang miskinnya ngalih, paksa dijulung lawan tukang sapu, tukang anu, buhan nang pelayan di dalam Masjid Haram tu lah. Kadang-kadang inya kada mau menerima. Kenapa? Jarnya ulun di sini begawi, ulun kada kawa jua bemasak, maharagu. Lebih aula duit, mun pian bari duit, ulun kawa langsung nukar anu, makanan langsung, anu, kada, anu nih, kada dibawa ke rumah baharaguan, ham ngalih pulang. Maka mun Guru Husin Qadri kada mau diganti lawan duit, harus lawan makanan pokok. Jadi kada mau dandaannya duit. Nah, ndak. Cuma ada ja pang, tapi itu kadada pang, anunya, anu, madahkan ada, madahkan Abu Hanifah jar. Tapi kada bisa pang tadapat nang bulih lawan duit tadi. Nah, ndak. Tanyaman pang 100 rial kajulung nah. Ya lah, nah. Tapi amun di anu manasik, jangan lawan duit di sidin, harus lawan makan pokok jua. Teberat tu menjulungnya. Wasa'u qadahun mangkuk, wasulusun sepertiga, bil kailil misri, takaran Mesir. Ada kita kan sesoknya fitrah tu saanu lo 3 liter seperapat. Nah. Wa tukmalul fidyatu bi izalati salasi sya'ratin, disempurnakan fidyah kambing tadi dengan menghilangkan tiga helai rambut. Nah. Tiga helai. Wilaan berturut-turut, au bisalasa tiga kuku, tiga buting kuku. Jadi kambing bayarannya. Wa fi sya'ratin, amun sahelai aja, au jufrun sabuting kuku, itu mudun seliter aja. Semud seliter baras atau seliter gandum. Wa fi sya'ratin, amun dua pang, au jufraini 2 liter. Tapi apabila sudah tiga, lalu kambing aja bayarannya. Wala farqa, tidak ada perbedaan, bainan nasi wa ghairi fihima, antara lupa dan lainnya pada keduanya. Nah, maka ini berat, basinghaja kah, luruh sorongan kah, kan? Bayar. Jadi amun berabah anu jangan tapi diitihi bantal tu. Basikira kada bawas-was. Diitihi mana haja rambut guguran, nah bisa bawas-was kena. Ya lo, baiknya kada basinghaja tabayar jua. Amun kada diitihi kada tahu, ulun kada tahu ya Allah nah, buat ada luruh aja jatuhnya kada tahu maapakan. Mun sorong maitihi nah, ya lo. Bayar. Mun baistilah the best sambil mencabut janggut aja aja. Kebiasaan sudah, duit disahut. Nah, berapa tuh bayarnya? Kena bulu hidung, jadi kebiasaan. Pas anu banyak bayar tuh pang. Nah. Ada binian itu di anunya mintu nah, model karanjang bawang apa, model apa nang urang mengisik awak lawan napa aja nang apa tuh model sop apa diandak di sini nah, di anu, jadi menahan supaya jangan luruh. Banyak tanggal 8, tanggal 9, malam 10, jadi 2 hari 2 malam. Jadinya wudu bagamat ya nah supaya jangan luruh nah, maanui kepala. Andai katanya mandi ke apa bagamat ya supaya jangan luruh rambut nih. Apang sini kada ingat kah, basinghaja kah? Di anunya mintu rambutnya di anu lawan karit. Nah, soalnya binian peluruh rambutnya. Bihilafi lubsil mahit, basalahan memakai nang bajahit, wa sitri ra'si, menutup kepala lakian, wa duhni, baminyak rambut, wa tatayub, minyak harum, wa jima, jima, wa nahwil qublah, seumpama anu mencium dari ini, fala syai'a, tidak ada sesuatu, ala nasi, amun kada ingat. Jadi basing haja umpama lah anu kan aturannya memakai kain ihram tu telanjang bulat, bersembunyi di mana kah? Adanya ni kada asa kada biasa telanjang lalu bacawat Sony tu. Nah, ya lah, cawat, ya lah. Pasang sudah. Sakalinya kada ingat lagi bahwa ya lah, tulak berniat umrah. Pas handak tawaf, ada Sony, nah ada, nah paksa meluluinya, nah ingatkah inya masang tadi? Amunnya kada ingat, kada usah bayar, kada usah bayar nang tapakai nang anu nih. Tapi dilului handak tawaf ya lah. Amunnya basing haja hanyar, han. Kada ingat melului, jangan sudah anu, maka sudah berniat. Nah, ada. Atau napa anu di bes duduk. Sekalinya kena AC bes ni nyaman, sekalinya kain ini jar. Tep, jar. Ya lah. Aku ni beumrah leh, akan ingat kada limbah, kada bayar itu. Atau tadi singgah di warung manakah, sekalinya merasuk kupiah. Nomor berapa jar? Nomor 8. Ah, beumrah itu jadi. Jadi umpama kada ingat ya lah, kada apa, kada bayar. Mun basing haja bayar. Nah. Mun jima basing kada ingat kada mungkin ya lah. Pasti basing haja. Paling mencium lah kada ingat. Ai tacium ya lah. Ya. Wa sunanuhu, sunatnya an yatajarrada, mengosongkan, minal makhit, dari nang bajahit, qabla niat, sebelum niatan. Aturannya inya bapakaian tu telanjang bulat aja sama sekali. Jadi supaya jangan ada, jadi hanyar baanu bapakaian ihram, nah hanyar kena di mana niatnya maambil, nah itu lah. Bersembunyi lah di kamar mandi kah di mana nah, bapakaian. Cuma baanu dulu, bekosong jangan ada kena kalau kada ingat nah. Wa an yaghtasila, mandi, nah sunat sebelum ihram haji atau ihram umrah mandi dulu, mandi sunat ihram. Mun nang di Jeddah kita langsung ke Mekahan ya lah, rombongan apa urang nyambat rombongan pertama tuh. Anu diandak dulu sudah parak banar lawan bahaji nah ka Makkah, mun nang anu ka Madinahan dulu. Nah mun di Madinah tuh karena jauh panya Bir Ali, di Bir Ali aja mandi, ada aja situ tempat anunya handak mandi di Madinah ada, di King Abdul Aziz nih ada aja tempat disediakan orang nah. Wa iza ta'assara, amun sulit pang ngalih banyunya kah karing, itu tayammama aja sudah, kada usah mandi, tayammum ja. Nah. Wa yalbasu izaron, memakai tapih sebuting, wa ridaan, selendang, abyadaini, warna putih kan. Jadi kain ihram tu sunat putih. Au maghsulaini, atau yang dibasuh, ditapas dulu. Apa? Maghsulaini, dibasuh. Mbah itu wa yusalli rakaatain sunnah ihram. Sumbahyang dua rakaat sunnah ihram. Bapakaian tadi, mandi di hotel, umpama umroh aja nih lah. Mandi di hotel, jangan di hotel beniatnya, lain haji, di hotel jadi orang Mekah. Ini harus keluar tanah haram. Nah, tulakan aja ke Tan'im, nah, masuk masjid Tan'im, nah sumbahyang sunat ihram. Nah, nah limbah sumbahyang sunat tu berdoa, berdoa, nah handak berniat kah? Niatnya nawaitu umrata wa ahramtu bihi. Nah, atau nang afdalnya niat tu pas di bes, karena Nabi berniat tu pas kandaraan sidin jalan. Cuma itu kalau pina kada ingat bebulik pulang. Pas sudah sampai di halaman masjid, aku belum berniat ja, paksa bebulik pulang. Karena berniatnya harus di masjid situ. Nah, jadi alangkah bagusnya limbah sudah salam tu berdoa langsung aja berniat nawaitul umrata wa ahramtu bihi. Nah, ada. Wa an yatalaffaza, melapasakan biniat. Nah, baca bahasa Arab niatnya nawaitul, munnya haji nawaitul hajja wa ahramtu bihi, amunnya umrah nawaitul umrata wa ahramtu bihi. Mbah itu fayaqulu, membaca biqalbihi, niat tu di hati, wa lisani, jadi di hati begeretek aku niat umrah dan ihram dengan dia. Nah, munnya haji aku niat haji. Nah, nawaitul hajja, aku berniat haji, wa ahramtu bihi, ihram bihi lillahi ta'ala, karena Allah. Nah, sambungi bacaannya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ini Ini the best, jadi jar urang baca. Tapi bagus jua dibaca limbah beniat tadi lah sambungi. Pun, nah, ulun ya Allah datang memenuhi panggilan pian. Itu kan makna labbaik. Nah, wahai Allah, pun ulun datang memenuhi panggilan pian. Ulun datang memenuhi panggilan pian, tidak ada syarikat bagi pian. Ulun datang memenuhi panggilan pian. Sesungguhnya pujian dan nikmat untuk pian. Kerajaan tidak ada syarikat bagi pian. Nah. Ya, kerajaan milik Tuhan. Nah, itu. Jadi urang haji, urang umrah ini memenuhi panggilannya Nabi Ibrahim disuruh wa adzin fin nasi. Nah, berikan nih anu, apa jar kita, pengumuman lawan manusia, supaya manusia dari penjuru nang jauh datangan kemari. Jadi Nabi Ibrahim, kita belum ada lagi waktu Nabi Ibrahim memanggil itu, tapi ruh kita sudah ada. Nah, apabila ruh kita nyahuti labbaik jar. Nah, apabila sekali kita nyahut, sekali kita ke haji sana atau ke Mekah sana. Apabila kita nyahuti waktu di ruh tuh labbaik empat kali, berarti empat kali kita kena diberi Tuhan ke sana. Apakah haji atau umroh, nah, berapa kita nyahuti. Anu tuh hebat banar. Kiai Maimun itu saban tahun lalu jar bingung urang macam apa caranya. Apakah lawan raja apa tuh kada tahu surat menyuratnya nih nah. Saban tahun sampai sidin tulak tadi sampai ninggal di sana. Nah, tuh kehebatan sidin apakah tuh? Kan amun peraturan nang berapa nih? Kan nang haji kada boleh lagi jar memberi kesempatan kepada nang belum haji. Ha, ada sidin kawa tarus saban tahun. Nah, itu ada mungkin apakah rahasia sidin lah. Nah, itu. Wa an yuksira memperbanyak minat talbiyah sirran, ini the best. Baca tarus labbaik Allahumma tadi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarik. Baca tarus itu. Nah, itu. Jamaatan bajamaah kah? Wa furada sendirian kah? Nah. Nah, jadi kita berdoa lawan Tuhan di lembah. Anu, nang sudah handak banar karena menyempurnakan, oh, ini aku balum nih, aku balum. Nah, nang balum, ya ngaran balum handak banar. Nah, berdoa tu pang lawan Tuhan, kada ada jalan lain. Ya lah, jangan dimatiakan, ya Allah, kecuali sesudah melaksanakan rukun Islam yang kelima. Nah, atau di risalah Amaliyah, yassir lana ziarah Makkah wal Madinah bi barakatihim. Mudahkan kami ziarah Makkah Madinah berkat Nabi Muhammad. Nah. Atau membaca doa dalail ada situ, wa an tuyassira lana ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wasallam min qabli an tumitana, jar ada tak. Ya Allah, mudahkan ulun ziarah ke tanah haram pian, ke tanah haram Nabi Muhammad sebelum pian mematikan kami, ada tak. Nah. Wa idza arada ihrama, mahandaki bi ihram bil umrah tadi haji. Niatnya nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Nah, aku berniat umrah dan berihram dengan dia karena Allah Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik. Ila akhirih. Nah, sampai tuntung. Nang labbaik la syarika lak. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Fa idza faraga minat talbiyah, apabila tuntung membaca talbiyah, shalla, baca salawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'alallahu ta'ala, minta lawan Tuhan ridwanahu, karidaan, wal jannah. Wasta'adza, berlindung, bihi minan nar. Jadi nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, baca labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Baca salawat, Allahumma shalli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad, anyar, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Itu doanya. Wa idza ra'a ma yu'jibuhu, apabila melihat barang yang menyenangkan, kita ni sambil bebes mulai Tan'im tadi atau Ji'ranah atau Hudaybiyah menuju Masjidil Haram, melihat di lurung ni nang senang, nang ajaib, nang nyaman. Nah, napa bacaannya? Qala labbaik innal aisya aisyul akhirah. Nah, ya Allah, ulun datang memenuhi panggilan. Sesungguhnya hidup tu hidup di akhirat. Nah, napa banyak ajaib, motornya kah mewah banar, bangunannya kah mewah apa. Langsung ke akhirat aja disuruh. Ya Allah, Hidup nang abadi itu hidup di akhirat. Nah, jadi kada terpengaruh lawan nih, oh, bagusnya ih kota Arab Saudi ya lah. Bagusnya bangunan berapa napa banyak. Hanya sekali melihat jam tinggi banar, gono banar banyak lah. Kan ada orang Arab beulah jam tuh mulai Padang Arafah kelihatannya. Lalu jangan baca tuh innal aisya aisyul akhirah. Nah, ini disuruh jua nih biar di sini kah. Kita punya bersepeda BMX. Ya lah, talihati orang motor Hummer ini semiliar aja harganya. Ya jangan, ya lah, baca aja innal aisya asyara. Kada abadi jua di akhirat nang ianya. Oh, ya kan ada. Ya lah, innal aisya asyara. Akhirat nang ianya. Innal aisya aisyul akhirah. Nah. Itu apabila melihat nang menyenangkan, bulik ke akhirat, di akhirat lebih bagus lagi. Nah, ada. Wa iza aradad dukhul li Makkah. Nah, ke situ dulu lah. Wa iza aradad dukhul. Wallahu.